Pero parce cu pa cu alegria di e famia pa e baby di aña a dura net un rato, pasobra ta sali na cla awor cu e pareha no ta casa y si ta asina mes aki na Aruba no ta reconoce dicho matrimonio. Si un mucha muher di 15 aña a casa, e matrimonio ey ta ilegal, tanto na Aruba como na Venezuela. Un mucha di 15 aña no por casa, ni cu consentimento di su mayor. Asina Censo di Aruba a garantisa como aclaracion riba e noticia cu e mama di e baby di aña a casa y como tal un mayor di edad awo. Ley Hulandes ta reconoce matrimonio entre mayor di edad, pues di un minimo di 18 aña di edad. Haci excepcion di un caso cu mucha muher na estado y lo por permiti casa cu edad minimo di 16 aña cu consentimento di su mayor. Pero pa casa cu 14 of 15 aña no ta posibel, ni cu mayornan firma ni ningun hende. Esey ta un acto contra ley y tambe castigabel. Censo a confirma cu e matrimonio di pareha ey si ta berdad tanto no a tuma lugar na Aruba y ta sigura cu na Censo di Aruba e matrimonio ey no ta inscribi y no por wordo inscribi tampoco. Mester tene cuenta cu ley pa derecho di mucha ta protege e menor di edad y ta haci e mayor di edad cu a tene relacion sexual cu e mucha aki culpabel di un delito criminal. Pues si bo tene relacion cu un menor di edad y despues bira casa cu ne, no ta legalisa e hecho cometi. Den un caso asina, semper fiscal di Ministerio Publico por scucha e mucha y ainda persigui e tata di e baby.